Ӕвзӕр боныхъӕд сси Мӕздӕджы цадтӕй иуы фӕлтӕхӕг доны хъазтӕ кӕй фӕмардысты, уый аххосаг. Мӕргъты ссардтой бынӕттон цӕрджытӕ. Цауы тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ знонӕй нырмӕ парахат кӕнынц социалон хуызты. Бынатмӕ атагъд кодтой ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады, стӕй Цӕгат Ирыстоны фӕдзӕхст бынаты специалисттӕ. Сӕ ныхас хъуамӕ зӕгъой районы ветеринартӕ дӕр. Цады ссардтой авд мард доны хъазы. Бӕрнон кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыдысты фӕндзайӕ фылдӕр. Хъарм бӕстӕмӕ тӕхгӕйӕ сӕ фӕндаг рӕстӕгмӕ фӕцыбыр кодтой Мӕздӕджы районы, фӕлӕ сӕ кӕцыдӕртӕ уазал боныхъӕды тӕхын нал бафӕрӕзтой. Бӕлвырдӕй цӕй аххосӕй, уый хъуамӕ ныр зӕгъой эксперттӕ. Ветеринартӕ мӕргъты арвыстой уӕлӕмхасӕн иртӕстытӕ саразынмӕ. Уӕвгӕ орнитолог Юрий Комаровы ныхӕстӕм гӕсгӕ, доны хъазтӕ амардысты уазал ӕмӕ ӕххормагӕй. Цадтӕ ныйих сты ӕмӕ мӕргътӕн холы амал кӕнын сӕ бон нал уыд. Ацы мӕргътӕ ӕрмӕстдӕр кӕрдӕг хӕрынц, кӕсагмӕ не вналынц. Хуссармӕ тахтысты Хъалмыхъ ӕмӕ Стъараполы крайы уылты ӕмӕ сӕ уым дӕр миты фӕлдзӕгъдӕн рацахста. Афтӕмӕй Мӕздӕгмӕ дӕр ӕдых ӕмӕ фӕлладӕй фӕхӕццӕ сты. Хӕринаг агуырдтой бынӕттон цады былгӕрӕтты, фӕлӕ йыл нӕ фӕхӕст сты. Цавӕр ӕнамонд хабармӕ расайдта ацы хъуыддаг, уый та уӕлдӕр загътам.